Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia diki di Sport Centrum San Nicolas, Ibiza na San Nicolas. Nos invitado pa awe ta meneer un di nan un di esnan encarga cu e Sport Centrum aki. Nos ta refiriendo na señor Willy Willems cu kende nos lo bay combersa riba Sport Centrum San Nicolas. Nos ta bay pa un Time Out cortico asina aki nos bin bek nos ta combersando cu señor Willy Willems. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Willy Willems di Sport Centrum San Nicolas. Willy, bon bini na nos programa djawe. Kontento ku bo make it. Nos a pasa pasa personalmente bai weta kon e estado di Sport Centrum ta. Kon nos sa kon e ta, kon e kanta makamba, pero kon hopi ta wòrdu usá, esei si e spanta nos. Nos tin algun video pa nos mustra nos televidentenan ora nos papia di situashonnan ku kisas por mihó, esaki sigur sigur por mihó. Laga nos pasa di biaha nos nos amigo direktor akinan, esaki ta e lus pafó no Willy? Esaki ta lus afó. Akinan muchanan ta hunga basketball? Bo sa nos ta hungando riba e kancha. Tin dos kancha, un pariba, un pabou i esaki ta e parti pariba. Pariba. Esei vèlt number uno nos ta yama esei. Si televidentenan wak e wai ku ta kolga e tin un kabuya ta. E tene mará, e ta mará na e momentonan aki ku tur su peligernan ku e por kore. Nos ta kere ku San Nicolas is part of Aruba too. I Sport Center akinan mester por haya mirando kuantu hende ta bin pa dia akinan Willy? Nos tin rededor di sinkoshen hende ta Sinkoshen. bishita pa dia. Esaki ta paden Willy? Sí, ta e parti di e sala. E dak no? Ku tambe ta putrí. E ta wanta? E ta wanta? Osea, tur eseinan ta trabounan chikitu. Ku por wòrdu drecha. Pero mihó drecha chikitu promé ku bira grandi. E por wòrdu evitá. Kosnan por wòrdu evitá. Pero amo a keda surprised kuantu kos bo ta hasiendo ei no. Osea, manera mi a bisa awor e Claret ku tin alrededor di sinkoshen hende ta bishitá pa dia. Tin bia mi ainda so, pasobra ki pasa? Fuera ku e diferente skolnan den besidario ta usa e Sport Center San Nicolas. Segun mi kolegio tambe ta usando tres lokal òf kuater lokal di boso. Esakto, Kolegio Arubano San Nicolas tambe ta hasi uso di algun lokal durante meinta i nan tambe ta, ban bisa nan tambe ta parti di sirkulashon di hende ku ta drenta den e Sport Center. Bida, no? Ta pone bida, ta pone bida den e Sport Center. Fuera bida, nos bisa tambe ku tur e E pro i kontranan tambe pasobra bo tin gastunan adishonal. Klaro, klaro. Esei ta kos ku ya nos ta papiando riba dje, pero e ta sumamente agradabel si pa mira tantu hende ku ta pasa ei den i klaro bo mester bai mas bia pasobra ta tur dia ta asina. Si, mi sa. Mi mester bai un dia ku ta tops di hendenan ei den. Bo sa, pasobra e momento ku mi a bai einan ta nèt e momento ku tin break. Sí. Por ahí, mai un par di mucha, pero e ta ta muchu tiki pa nos, pa nos a film'é. Tin bia ta mas slow ku otro, bo sa, pero normalmente e skolnan ta bai i bin bèk pasobra nan ta Te kuantu ora bo sa keda abrí? Bo sa, Sport Center San Nicolas ta abrí shete ora i mei mainta i e ta sera nuebe ora i mei anochi, pero na hopi okashon dies ora pasobra muchanan ku ta bin hunga basket anochi no ke bai kas, anto Ke nos lus ta malu koopera. ei nan hunga basketball? Bo sa, nos tin lusnan, e lusnan awor aki ta poko haltu dimas, anto e ta e no ta bria. Of e no iluminá sufisiente, pero bèrdat e lus ni mester mantenshon. Mi ta kere. Ami lo kambia nan. Bo sa trahe, dirigié na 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 indoor sports. Bo sa dirigié na indoor sports, si. Mas abou i tambe mas spreid dura e vèlt. Nos tin kontakto si ku algun instansianan i sigur departamento di gobièrnu nan tur ta buskando solushonnan awor aki, pasobra ya ta hopi aña ku e situashon ta asina. Miéntras nos tabata, mi tabata hopi aña ke men, for e tempu ku e lusnan a bin. Bo sa e ta hopi haltu, bo no ta yega nan fácil. Nos no ta e dia wòrdu habrí wes ofisialmente. Sí, sí, sí. Segun mi, por ta na fèrfi un bia. E ta haña su mantenshon, pero bo sa e mester un bon mantenshon. Pero no e grondig. Grandi. Bo a komprendé? Anto esei ta loke ku nos ta bringando pa e último tempunan. Pero asina mes nos tin sa bo ku ora ku muchanan t'ei i mucha hende grandi ku ta traina anochi, nos nan ta hasi bon uso di e lugá. Anto pa nos esei ta e prioridat, pero nos a yega e momento awor aki ku nos ta bai yega na algun instancianan cu a permiti cu nan ta bay coopera y nos ta bay yama nan atrobe. Televidente laga nos bay un time out cortico si nos bin bek nos tin mas cu Willy Willems di Sport Center di San Nicolas. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Willy Willems di Sport Center San Nicolas. Willy tin hopi aktividat aki riba. Bo por menshoná un par? Bo sa, pa menshoná awor nos ta menshoná e skolnan, John Wesley College, Colegio Arubano mes, Ibero High School, Abraham de Veer, Maria Regina i e diferente otronan ku ta kana drenta onverwacht asina tambe. Pero e parti atardi sigur nos tin, mi por menshoná un par di e deportenan, basketball, nos tin Clínica, basketball tur dia. Basketball ta tur dia y awor ke ta manera centro di Aruba Basketball Bond, modo di papia. Ping pong, muchanan ta train. Boso ta tin reunion cu Aruba Basketball Bond, como bay? Bo sa, nos a reuni cu nan, nan te hasta ke yuda pasobra esey ta nan veld, nan ta, esey ta nan home court awor aki, modo di papia e teamnan cu t'ey. Y via di, si mi por menciona, Aruba Doet tambe a acerca nan, nan a acerca otro, anto cu nan ke yega na hasi e parti di nan pasobra. Nos no ta, modo di papia, no tin niun suma involved ku nos tin na ningun organisashon einan, pero nan ta kooperá si ku Sport Center San Nicolas ora nos ke hasi mantenshon, fèrfmentu, kual bo ta mira, nan t'ei, semper, voluntario. I tin pingpong di mucha, muchanan ku a bira kampion ta einan nan ta train. Nos tin pingpong di hende grandi tambe, jiu-jitsu, nos tin judo, Fit for Life ku awor ki ta un poko slow down, esei ta un stilo crossfit, e tambe ta bin bèk. Weightlifting, turnen, e damanan 50 plus, tur mainta nan tei, nan ta train, nan ta pasa momentonan agradabel. Nos tin e basketball anochi manera mi a menciona, capoeira, te hasta departamentonan di gobierno, por ehempel manera kia, e guardianan di kia, e trahadornan di kia ta bin entrena einan tambe. Dus asina nos por menciona boxing ta bin bek, dus e ta un gran cantidad di diferente deporte cu caminda nos tin un schedule einan. Ku pa nan no boks riba otro, magina bo, pasobra kada un ta bin na diferente orarionan. Pero asina mes e sentro ta drai hopi bon. Bo ta kere yega tempu pa nos pone un dak riba e ful e lugar ei? Bo a menshoná nèt loke ta e parti mas importante awor aki, pasobra e kalor enorme ku tin durante e último tempunan aki i e skolnan ku ta bin di meinta shete or i mei te un or, dos or, ta un kalor tremendo. I e dak. Nos ta tene diferente daknan ku nan ta bai kita. Nos ta tuma un segunda mano mes. Kon tal nos tin un dak ku ta full riba e cancha. Segun mi Sport Park ta bai ta kitando esun mani pa bou ya. E ta un bon, e ta un bon dak. Mi ta, grandi. E ta grandi i te hasta nos ta partia den dos. Pasobra un ta bai veld pa riba, un ta veld pa bou. E ta yega net? Exacto. Pasobra mi a tira algun sondeo, check rond, si acaso nan ta bai kit'el e berdad, e ta bon uso pa nos pa riba. I kere bo e skolnan lo hasi bon uso di dje paso asina mes ku e muchanan ta tur dia praktikando nan deporte huntu ku nan skol, pero si nos haña un dak na manera ku nos a bin ta boga p'e ultimo aña e ta nèt na oportuno p'e bin awor aki. Bos tin hendenan ta, bos tin kurso ku ta ser duna aiden tambe? Bo sa e diferente organisashonnan deportivo mes i te hasta mi por bai asina leu ta tin te hasta kuerpo polisial. Tabata vang op. Serio? Muchanan un poko baldadi riba kaya, nan tabata reuní ku nan einan sierto momentonan. Pero tambe e diferente organisashonnan deportivo. Nos, e lugá ta, ban pone, ban pone, e ta multifunshonal, te hasta reunionnan, klínikanan di bokseo profeshonal ta tin einan, klínika di judo i kapoeira tur einan ta, i jiu-jitsu tur einan ta einan, nan ta tene nan. I boso, i boso tin un programa di fakansi? Vakansi ta, Cuanto aña caba? Hopi aña Esaki ta pa mas cu 20, 25 aña caba caminda vakansi nos ta tuma rond di 200 pa 300 mucha. Jolo. No, anto esey ta programanan cu nos tin hunto cu Ibisa, e diferente, well, nos ta Ibisa tambe, Sport Center San Nicolas Ibisa, caminda cu nos cu varios instructor ta duna muchanan bon programa pa vakansi. Eynan bo ta concentra? Einan nos ta bai diferente kaminda. Antes e tabata mas un kuent di kuida mucha, awor ki nos ta pone nan move. Ora nan yega Sport Centrum ta bai ta mas moveshon di diferente ramo, si, ramo di deporte. I pa nan sinti tok un tiki bon nos ta bai un dia por ta ku bus pasa rond di Aruba. No bisa, mucha por tipo. Si, tene nan poko kontento. Pero awor aki ta trainingnan ta di diferente moveshonnan deportenan e base. Bo sa, bo sa. Ami sa, nos sa, bo tambe sa ku deporte na San Nicolas kai hopi, hopi mes. I ora ku mi a mira kuantu mucha ta hunga basketbòl, por ehèmpel, mi di basket no ta un deporte ku mester muri na San Nicolas. Bo ta komprende? Indoor sport no ta supos di muri na San Nicolas. Si bo ta mira e lokual ta pasando na boso su lugá so. Bo ta komprende? Dirigentenan mester kuminsá move tambe den direkshon ei. Bo sa, nan t'ei, nan ta yuda unda ku nan por. Ami ta wak, laga mi yama poko hende profeshonal den nan trabou, ramo di trabou, i nan ta sali fei nan, despues bin duna muchanan trainan di basketbòl i diferente ramonan di deporte. Men nos tin e hendenan bèrdat ku ta dediká, pero di parti Ibisa tambe mi ta kere nos por kuminsá pone mas instruktor pa e ora despues di mèrdia, ke men di dos or pa kuater or, Nos lo por tin e muchanan bon bezig ku i e ta programá, e ta planeá kaba pa e bira asina kaminda un stilo di trai mèrdia pero deportivo kaminda muchanan ta yega Bo tin un rapòrt ei? Sí, bo sa Clara, mi a trese tambe pa bo pasa den dje pa bo wak realmente e rapòrt aki ta ofisial, nos ta entreg'é na tur kaminda ku nos bai paso ta esaki ta kosnan ku a pasa na 2014 por ehèmpel i bo ta mira sifra, bo ta mira e partinan bon, bo ta mira e Di bo Sport Centrum San Nicolas? Sport Centrum so, e ta un diesun página nei pero bo ta haña Tur kos ku a pasa enanan, e parti bonnan, e gastunan i tur kos ku ta ku ta parti di un resumen, un verslag. Osea, e koki ta e kara di bosonan. Eksakto, i bo por bai kasa ki tur kaminda. Awor, nos sa si ku sponsor pa instansianan di gobièrnu ta difísil, pero nos a yega asina leu ku tin tin nan eifó, nan mes ta ofresé nada di plaka, nos no ta papia plaka, nos ta papia di trabounan ku nan por hasi pa nos, i ora bo presentá esaki na nan, Nan ta yuda sigur sigur. Tremendo. Esaki ta pa bo Claret, bo ta pasa hoy bo ta mira realmente loke ku tin ta pasa na Sport Center San Nicolas. Televidente, wow, si bo ta di San Nicolas, sinti bo orguyoso ku bo tin un Sport Center di estado akinan. E no ta den mihó estado, pero e t'ei pa ser usá, e ta wòrdu usá tambe masha masha bon mes. Claret, nos nos ta traha duro pa San Nicolas i Ah, great. tin algu akinan di I love San Nicolas, e ta pa bo Claret, ya bo sa tur bia bo bishita. Esaki I love San Nicolas. Amo a nace na San Nicolas by the way. Dus mi ta kere ku mi lo ku honor mi ta mi ta tuma usa esaki. Mi ta bai mare tambe na Miami. Dus mi ta kana tene. Bo tin tur kos einan. Great, great. Pabien. Bunita idea. Nan ta bin buska efei bo Claret. E ta nechi si. Bunita, bunita idea esaki tabata. Hermano, mi kier felicita boso di kurason lokual boso ta hasiendo den un luga ku mester haya mas atencion. Laga mi menciona cu mi coleganan Kenneth, Tulfo, Melva, Jones, tur nan ta trahando hopi duro pa riba y Ma esey ta e prome cosa cu mi a sinti den nan. Exacto, nan ta e cooperacion, cooperacion tremendo cu tin pa riba. Pisa pa nos den nos nomber, pabien, pabien di curason, mantenelo y no laga e muri. Thank you. Exacto.